keajaiban herbal yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad, khususnya dalam mengatasi batuk yang mengganggu. Yang subscribe semoga diberikan kesehatan. Habbatus sauda atau jinten hitam adalah salah satu herbal yang sangat dianjurkan oleh Nabi Muhammad. Dalam sebuah hadits yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah Rasulullah bersabda, "Sesungguhnya pada jinten hitam itu terdapat obat untuk segala macam penyakit, kecuali kematian." Jinten hitam telah dikenal sejak ribuan tahun sebagai penyembuh alami berbagai penyakit, termasuk batuk. Di musim pancaroba, ketika batuk sering muncul, habbatus sauda bisa menjadi pilihan untuk memperkuat sistem imun dan melawan bakteri penyebab batuk. Dengan mengikuti sunnah Rasulullah dalam menggunakan herbal alami seperti jinten hitam, kita dapat menjaga kesehatan dan mengatasi batuk secara efektif. Semoga informasi ini bermanfaat